Sanjama, bin again girlfriend tongue, bin big tongue, Simon of Lay, Tongue will carry a handle away. Ani busano ang nangga ho, ani busano ang nanglaha, ani busano maya kang tweet ani busano ang nang Zekmani busanang ang Jekapano, ani buhi ani woki fil palang tung buhi busa zotono, ani wo pai bejalang tung, ani buhi, ani busa taku buku rasa hai, ani bangwita sasdi, ani buhi busa ani zotoni bangwi ang nanglaha, ani buhi benang busa benang, ang zotono nang ani buhi ani family wang kahang ke tong musu. Bolong kutung mas tuislungo si, obrino tang manai bi ang. Temani jog nongkra Bwkrajwk bai rap khai, Bwkrajwk rap khai ke kok salai melang bapro ano. Ang kobor ang di besar nuklia ang kobor taka ang tabat thachina sa titan ang di besar nuklia Pulano sinemung sarnai auchalani mung Bikram Kisur jamatia thanda sora 3 Korea kamini bihini mung angka rumika jamatia kami killa para ketalo borni bosa kharcha tongo 5 bosorni eba 5 years ni and Bikram Kisur jamatia bai rumika jamatia kajamani 7 years eba keba 7 bosor angka tabu tamang henmale Ichla eba taku bini bihekte besabai laithne salo yakari kibik langsaka tangi henkai bihek saka ichla belano risitiyo drugs aw chuak nungo chlani buma borok chaya skal abono kari bini Bwkrajwk bo Romphere narok naipu abo kai kebama kokshil chai majra beri Bwrwi ochla eba besano kagi kelangka abaki tabu yang chla bini bihekte besana pogiman chakya angma bai lamao gergu chirigi kapka angmungsa hamya angmani kare ang tom kapil tongu haipono se ani bihek ano borok chaya snama yakari kelangka ani bihekte besana angtese kiple manamu sungo jodi bihigno kiple mayabo besano simipono kiple manchitung tangki hinge bini Bwrwi eba bihike borok chaya slaro mang kurukui berektompu ichla eba takuk aba haki horgotuk jora lama kasaro gergu chirikap tomani nukjaka Abu kahai tomung samro nuki tabuni ozrate tam sajine belene wana masingsa sarkesa sikangko se khorsa taku hawa gergui bini bihik or besano naitugi kapma nuksamani tin wahan haite khorsa taku hawa gergui bihikte besani bage naitugi kapjauka Piaba o takuk song korokni hinkai bihik no maya pano jani se besano simi pano kiple machitung hini korangti samani nukjagu But ayang te kakja MungKwrwi Tripura sapri hinka bihigno saknaya ke nangya besak keleno sudu saknaya bini sak motok hamna bagi alka Bwrwi ketal phuloti baise sasamai tongi kharthangsiu te logini tabuni je present Bwrwi eba girlfriend bo je Falto Bwrwi o chla kajak bini bihik 9 mas ni pregnant ungsa khani saiman pon je boni bosai MungKwrwi Tripura hamjaki phatra hasa khari trangthangka o phuloti amsiki hamya khlai bihia lupsa manso olopano se o chla bai Bwrwi lokoni beskango wari khai moni la jakti mosuk rongno bai la cheno ha chla Bwrwi sa tong shira tong la ye sa sam tong khartha manjang ma suri se hai wari khai nglai tomni nukjak tongsu tangki hinke jeng pulan saideba ama hai borok batro masni So anidra baitolde manasong phatinge jeng o MungKwrwi Tripura te phulotini kokno sakki tonui next video jaga abonate kamki sinai abagi nor e video no share khairadi jeng datino MungKwrwi Tripura te phulotini video borok malchome video no datino jeng tobnai nor jodi share khairi khangke phajitabu ichla bini bihekte besabai tangai eba bahke yakare rizama olo lama gerku tamakok saka bini khukte tepasang kamke khane saiman lain Busano ang nanglaha. Ani busa asuk din kotok ma ang tor wilor witoi phala ani busano ang nangga ho ani busano ang nanglaha ani busano maya kang thui paisna ani busano ang nang jekma ani busano ang Acha takuk nang oro tamni bagai nini o Bwrwi ni mangphli no godanao khasiboi nang omahai ke lama kacharo nang bachane nangka aba eba asuna nangka nang tamni bagai dokisa nang tam ungkha nang ani buhi nongkha ano kaks nei ho bon takho bukro kabang kok sisawo ano samrai manala khele thoi thangsnai haingsnai harni kabang man ano samrai ma ke borok si thoisnai susat khaisnai kok sala jaha ani buhina kono kagani susai ani buhina hanjagi tong tak tora hanjak tong ang hakene lama kene ke tora ma sago ani buhi borok bu tong taya ke purana ani buhi ang busai tong tuisi alka sala bai kok rolaiwe puro phoite thum tong ano kagas potro susui borok kaisa proman nungmai ani bu proman tong saki proman tong bor ano kabang man kok sil sala ha biar potol ba ang is nungya ang thingna nunggo nungjala homaya ang nunggu na biar nungphana ang khibi wusi virus roi do ga an buhi bu sok nunggu ang bai baksa nunggu ang bia ang nungla hang kya mono khang haisi bong kya Bwrwi ni tenggo botono nunggu ta kabang mo biar bu nunggu afan te royal steak osibulu bo hairun khunungya buhi an buhi ge kasa ku surok na di hota ka bai na royal steak phanai peibe apate bara nungya
ane buhini bang khawi tongo apana ane buhini ang hajagai ane shopping rok bono khairawui tongo ane o thong proof tongo taba ang proof phunung mau doni busngao joto ni busngao proof phunung mau ani saya kuno kre ang buhini hajagai ang buhini bangwini ang andolon ma khaijabu ang buhini bangwini rasta kani kesaro ang ma basa phaila ha tini ni salo tini dinang rasta kani kesaro ma basa na boro ano saka drugs nung ani drugs ni ma pore tong naji kasli thong khuk nai ani ang drugs jori namani nungmani tong hangke joto takuk ti bukhuk rok joto nai bedi ani drugs ang drugs na naji drugs na ang kuno ang drugs bna ya mingsana ya basa ano drugs na phu naji ani drugs na jak de gasa nungphu gasa nungmani proof nuk dano ang boro jaga gasa nungkha ang boro jaga ongkha amla hai kok sila an amos rok sekal matai ang si war bo ang bono war phu ang si bo war mokolo tak dura ang drop toy phejalia drop ang phunung nai ang drop na ang roi phunung honai drop ang kaiba ma phu IGM hospital ang thangjak IGM hospital ni proof phocha no thung tong proof tongo IGM hospital ang thangoi ang mokol ni bangoi ang manai jawibu IGM hospital lo sa buhino khaya ang buhino busuk jokong khai buhini bangoi ang andolon ma khai jawu ane buhi ang ma sabai pengjagya lui koto nangge ano andolon hakema khai rasta kani kesana ma basawo ang bo ano lengka nang koksi saiwe biar nungphu song nungphu Bwkrajwk no log sang Bwkrajwk hospital jodi hospital ang bo bai tonglai tongla hake hospital ba जों könoi je tong hospital ba borok tong ida borok kabang mas tong hospital ge oro bithibu ang athurkan saman si tin kan si sap ge doctor ola oron tmani ang refer ojabo kila hospital ni tmani refer ojabo was tmani ma khaijak ang was khainai bo boni bo proof tong ani wo proof hoite thungno tongo ang proof phunong mawo ano athurkan si ang biti sap athurkan samao si tin kan si sap akis borok kok salai bile tin kan si sap ang ge doctor borokle hai ata jo jeni je kuno sarkari job nglang thung hai ata jo nini fuji nglang thung nini tia sarang thung medical check khayo nang hai ata jo borokle chakri ya sang nai tumo men udahan no kama ke kok phayu hai ata jo laba Bwkrajwk no jo ang rep khaima tongla hangke ang Bwkrajwk bai tonglai ne tongla hangke ani joto no bol taku bukuro oro joto borok no borok pa kami ketalo borok joto sibai nai ano asuk jora ke borok ano holaila ha asuk jora kana borok khalaila ha ani taku kroi buku kroi thekno ang gosewo ang buhi masan asawe ang thangjaw samrei buhi borok sana kok sil sable ang buhi borok si kok sil sable nung durga puja wo sala tui to bo rayo kamani sawo ang apa kok saya kok rong ke ning dongor tv wo kok news karo kok rong ke no kok salai maya ano saya kaise singa etodin chaya ang tabok ni besajak teba emne age ba ni kakani kok sai tangbu tabok ana kok saya salai malaha ana kok haya salai malaha ano reels video khai rung sama ni bangwe proof tongo ang toba thikna ang video khaiwena ang gosila ha ang video khaiwena apa ang blog os ang tama humle ang subscribe views mawani bangwe ang blog khaila ha aisa jamatia blog ni ang khlogjak aisa jamatia JMT blog hake khlogjak ang oro jotono nai beji haisi takutei bukhuk songrong ang jotono kun request khaiwe apana angbo hai ang to joi khaya nung bai ang bai chawani bang sang khayo bosa si nung bai kaje khopro ni was ang omo video shoot khai mani si nung bai kajak pai ang kuno blog ro ang khuloglia mobile kanai bi khungsa si toilai jaw nung bai ang nang bese gon aramai ora asuk mane oro gon asong mane ang keding mane ni rong na singoi no 5 gon takala ha oro saising no gari chano 60 himalay 60 ang oro 5 gon taka phaila ha 60 himalay la hang gari chano nang tamne bai lama kesara asuna nang kan nang tamna ani bhoi tongmung chaya ange boni basa jengno ke tongmung chaw ho ani bsaya bul tongai ne ani be biran to tongai ne ani bsaya ang saching ne sala borok hi hai chaw hi go seya ani buri alka sala bai kog ro udo o buri tongmung chaya ekdom ne citrasi boni mama kota pojonto si anu honglai kha ulo sala phane malai ni ka kok saya ta tongni ka samlisa ana boni mama kota pojonto boni mama busa pojonto anu honglai la ha o kok rong ke pawi thanglai la ha ana social media viral hai dong tv o kok salai la kok salai ni hai de borong ni tom bolong kuthungma tuislungo si o burino thangma naibi ang ekdom no munakma mobile chagai khari si thang hala kusungma siba ekdom no bomra siklai ba bomra hata siklai ba hala kusungma ang thangma nai o burino bone mama ko to thapra ro duplicate thapra ro mani sibo tab tumra ano haya kok sil salamela
Bwkra thima ya gulo temani ano kok sil salai malang babro Bwkra thye ko sango ano kok kaha samle cha kaha no holaya tab ke temani chog nungkra Bwkra bai rep khayu Bwkra jono rep khaiba ke kok salai malang babro ano eta din ka haya homa rungli ya bobai tonglai mani 7 bosor kanai ha tabong niwo ke temang ke haya holai malang social media viral khai malang babro ang gas no drugs no ani drugs ni ma pol medical check khaiban stress ta soyu buhina ang song nui buani ang bono medical check khayon soyu thong proof ani wo tongu bor ano nung na pinai deni brino na pinai angle nanai ani brino nanai angle gosiwa angle ani buhino nanai ani buhino ang hajago ani buhini bang lengka nangga ani busana ang nangla ha kubui nangla ani busano ani busa aisa jomatia omo paraketal kami ni wo nuwa bari wo ani busa new life school pore tong rai mol so ani busana nanggo jekba nanggo ani dokumen nago pura sui rola ha busana so ano ang ba biru dikhale ha ano voice record pojonto rola ha borok ani busana ang nanggo jekba ani busana nangla ha ang busana nanggo ang main asol ke busana sinangla ha ang ani busana ang maya ke ang thaiba paine no bu ang jekba no ani buhoi ani wo kifil phalang tung buhoi busa jotto no ani wo phaibe jalang tung ani buhoi ani busa taku buku ro asa khai ani bangwita sasdi ani buhoi busa ani jotto ni bangwai ang nangla ha ani buhoi bu nango busa bu nango ang jotto no nang ani buhoi ani family wang ka hangke tong musu Bwkra thime ya kolo pura ano lengka haya hola ani buhoi busa ano jotto ro phaibai sidi ani buhoi busa no ro phaibai sidi ani busa no nang ha ani buhoi no nangla ha ano ro phaisidi ani chaya de bul de jotto no seibai sidi ani nangla lengka nang ha ani buhoi busa no ang nango haisi nango ani buhoi busa no nango haisi bornai ang lengka bornai haisi ani buhoi busa no nango ani rumika jomatia no lengka hajago ang nango haisi maya kang thiko paini ha ang nango jekpa nango ang ani buhoi busa no ano maya kang thiko paini ha ani buhoi busa nango Norni lokosok diri inglang tung joto no bisar khalaisi de ani buhoi no nango borok skakani kok mungsi sai tong ha ang pura koborok paile ha ani buhoi busa no ro phaidi haisi ani buhoi busa no ro phaidi ani buhoi no phaidi ani buhoi busa no ro phaidi haisi ang nango ani buhoi busa no nango joto nang nango ani buhoi busa no ro phaidi